Halo teman-teman, ketemu lagi dengan saya Reza Arcadia. Untuk episode kali ini saya akan membahas tentang membuat mesin coil rakitan sendiri. Check it out. Sebenarnya video ini bukan video buatan saya ya, tapi saya menemukan video tentang membuat mesin coil sendiri dan saya rasa ini akan sangat bagus untuk saya share buat teman-teman sekalian. Saya beri penjelasannya dan mungkin video ini akan kalian suka. Oke, kita mulai dari sekarang. Saya juga akan menontonnya. Oh, ini peralatannya ya. Ini peralatan yang bisa ditemukan di rumah di mana aja, maksudnya gampang dicari. Nah, ini bautnya dikikir. Ini apa ini ya? Ini untuk dibikin coil core Pak ya? Kayaknya bukan deh, coil core gak mungkin. Mungkin ini mau dibikin anunya, apa namanya? Amatir bar mungkin. Nah, bautnya dipapras, dikikir. Ini apa ini? Oh, ini pisau cutter, dalamnya cutter ya. Dihalusin biar nggak tajam ujungnya. Ini mungkin bisa diganti pakai plat besi tapi yang lentur. Kayaknya itu buat spring deh. Nah, ini coil core-nya. Nah, ini bautnya bisa jadi coil core. Jadi dililitin kabel biasa. Tapi kayak yang kabel kawat. Nah, ini wrap itu adalah beberapa lapisan lilitan dalam suatu coil, itu wrap. Jadi kalau kalian misalkan 8 wrap ya 8 lapisan, tapi kalau pengen 10 wrap ya 10 lapisan. Nah, jadi ini sesuai selera. Ini anu ya, mesin buatan sendiri, jadi mungkin kurang rapi. Tapi mungkin kalau kalian bikin sendiri bisa dirapikan sendiri. Ini mungkin dia membuatnya secara fungsional. Nah, ini coilnya udah jadi. Oh, ini mungkin buat apa ini? Mungkin buat frame-nya mungkin ya, biar gampang ditekuk-tekuk. Soalnya kan spidol ini kan bahannya semi apa ya? Bukan plastik, apa ya, kayak pelat. Terus bisa mudah ditekuk-tekuk. Kayak apa ya namanya? Kayak aluminium tapi yang kaku yang bisa ditekuk-tekuk. Semi plastik. Oh, dikasih penguat ya biar gak gampang peot. Oh bener kan, ditekuk terus dikasih penguat biar yang satunya tidak gampang peot.
Oh ya, ini frame nih kayaknya. Dibur. Ini mungkin buat dudukan anunya. Spring yang belakang yang bener kan? Ini buat amatir bar dan ini spring belakangnya yang pelat tadi. Tapi cuman di selotip. Mungkin besok teman-teman bisa dikasih lem besi apa biar keren dikit di selotip gitu. Oh, ini di baut. Bener kan, ini buat dudukan spring belakang. Oh, bener-bener buatan rumah ya bentuknya. Tapi kita lihat dari fungsionalnya, mungkin nanti bisa dimodif sendiri biar bentuknya layak ya buat teman-teman. Saya tertarik sama bentuk koilnya karena kayaknya gampang sekali ya bikinnya. Oh, di lem. Ini apa ini? Oh, ini buat spring anunya apa ya? Yang depan itu mungkin. Oh, bukan. Oh iya kan, kayaknya itu springnya deh. Jadi koilnya ini karena dililitin akan menghasilkan magnet di bautnya itu. Ini apa lagi nih? Oh, ini buat grip ya, pegangannya. Nah, tapi buat teman-teman kalau mau bikin mesin ini, kalau bisa gripnya bisa dibongkar pasang ya. Jadi biar apa? Biar bisa disterilkan. Ah ya kan, ini buat gripnya ini. Oh bukan. Oh, buat kontak skru ternyata. Oh, di lakban. Wah. Oh ya. Tuh kan, buat teman-teman kalau pengen bikin mesin coil sendiri, kalau misalnya dananya masih minim atau pengen coba-coba bikin, mungkin ini bisa dicoba. Ini apa nih? Ini mungkin gripnya ini mungkin. Oh iya kan, ada ujung mata pena itu. Saya nggak merekomendasikan kalian membuat grip seperti ini ya. Jadi kalau bisa kalian bikin gripnya yang bisa dibongkar pasang. Soalnya kalau kayak gini nanti kalau udah kepegang darah nggak bisa dicuci. Dan juga jarumnya nggak bisa pakai jarum tato karena ukurannya mata penanya itu tidak sesuai dengan ukuran-ukuran jarum tato. Mungkin nanti jarumnya juga jarum mungkin jahit mungkin. Apa itu? Apa itu? Oh, itu pos bindingnya mungkin ya, nyambungnya ke situ. Oh iya, pos bindingnya itu kan harusnya kalau di mesin tato kan di bagian belakangnya yang buat clip cord itu. Ini sama orangnya dibikin di dekat grip. Nah, mungkin besok bisa kalian modifikasi sendiri, dibikin sesuai kayak mesin tato coil yang beneran, jadi biar lebih nyaman. Kalau di sini kok kayaknya posisinya kurang. Oh, mungkin ini biar bisa dinyalain, dihidupin dari satu itu ya, on off-nya ini mungkin ya. Oh, disambung. Oh, ini masukin langsung ke springnya. Oke. Yang satunya di berarti di kontak skrunya pakai paku baja, tapi memang baja hitam itu bagus, memang biasanya ditemukan di paku atau baut. Nah, itu kabelnya ya, tapi bentuknya menarik loh ini. Ini apa lagi nih? Ini bahan-bahannya benar-benar yang ada di rumah ya, yang bisa kalian temukan di rumah. Oh, mungkin ini buat jarumnya ini. Ya. Mungkin harus kalian modifikasi ya ini. Cuman
kalian lihat fungsinya aja, tapi kayaknya akan sekali modifikasi lagi. Ya kan jarumnya pakai jarum jahit kan, jadi tidak direkomendasikan kalian memakai jarum ini. Ini apa kuat ini ya, diselotin gitu. Mungkin biar lentur juga mungkin pukulannya. Oke, kita lihat nyala apa enggak ini. Oh, pakai baterai ternyata, nggak pakai power supply. Nah, ini menarik ini. Tapi kayaknya berat banget ini, Mas. Oh, nyala tuh kan, on off nya kan. Kan itu on off nya udah berhasil dia. Tuh, wah, bagus. On off nya di sini. Udah jadi. Oke, sudah jadi. Jadi ini yang menarik itu adalah pembuatan koilnya. Tapi kalau dari frame-nya kok kurang menarik. Jadi mungkin kalian ambil secara pembuatan secara fungsionalnya aja ya. Tapi frame-nya nanti coba kalian modifikasi sendiri biar bentuknya menarik. Ini kok bentuknya kayaknya kurang menarik. Memang ini dia memakai bahan-bahan yang gampang ditemukan di rumah. Nanti bisa kalian. Nah, soalnya saya lihat orang Indonesia jago-jago bikin mesin rotari yang rakitan itu aja bentuknya bagus-bagus kan. Nah, saya rasa kalau bentuk frame cuman bikin frame aja kayaknya pasti bisa deh. Dan ini yang saya lihat yang menarik adalah membuat coilnya ini bagus sekali. Jadi tapi itu saya sarankan untuk gripnya dan jarumnya kalau bisa memakai jarum tato dan grip yang bisa dibongkar pasang. Jadi biar mempermudah kalian juga untuk mencuci dan mengganti jenis-jenis jarum yang ada di tato. Kan jarumnya kan banyak, ada ukuran 3 sampai sekian, banyak banget kan. Dari ukuran 1 ding sampai yang banyak. Jadi kalau kalian nggak bisa pakai grip atau tip yang khusus tato, nanti kalian akan kesusahan untuk memakai ukuran-ukuran jarum lainnya seperti Magnum kan bentuknya udah kayak sapu. Jadi saya sarankan bikin frame-nya yang bisa di bongkar pasang gripnya. Jadi biar nanti bisa disesuaikan dengan jarum-jarum untuk tato dan juga jarumnya pakai jarum ukuran tato. Ini sangat menarik untuk bentuk coilnya dan fungsionalnya. Jadi diambil aja secara fungsionalnya, tapi dari segi bentuknya kalian modifikasi sendiri. Jadi seperti itu. Semoga bermanfaat ya video ini ya, karena ini kalian mungkin yang ingin bereksperimen membuat mesin coil sendiri itu bisa belajar dari video ini, atau mungkin yang kalian masih ingin budgetnya minim, walaupun sekarang sebenarnya mesin tato murah ya, tapi mungkin yang budgetnya minim bisa kayaknya untuk membuat mesin coil sendiri seperti ini. Atau siapa tahu kalian dengan bereksperimen buat sendiri nanti kalian bisa jadi builder pembuat mesin tato dan dijual di pasaran di Indonesia, bisa bikin mesin handmade, siapa tahu ya. Jadi seperti itu. Oke, saya rasa cukup untuk episode kali ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Dukung terus channel ini dan sampai jumpa di episode selanjutnya. Dadah.